Supra Jisu Kristo ng bay jotono ani khani hamjak ma yaparo tebu lamsogo ke chung kaitoni kokthai na srangani jora man pikaba pai chung buskamo thangai na ge sengani ska suri nai bogra kaiton no hambai ro nang chung no hamjak ma bai nini songnari sajlana rohorka ke nini songnari sajlana bising tei chung nini thanai phaimani nang lamas namai langka kaiton no hambai tebu chung no chubadi nini kokthai no chung srai srai ke busi manani tebu chung sara kwang ma ni bung tei lama koron mai kwang ma chung sai mana hai bana kaiton nang nayo kubino siwe ni kok no khrathang ne abe kaiton tini chung kubino siwani ne ne hai nini thanai phalibo kaiton chubadi nini Pola bai jono kobor pari nei bogra Jisu ning bai surisana amen nge padi Bible thana yana Pila Korin Pila Korin thana Pila Korin chapter 15 na thana Pila Korin chapter 15 verse 1 is me Ajora por la Pila Korin chapter 15 verse 1 is me ejo an porinai takubro kokbokro tongo Kristo Thangwi Bacha mani takubro ang narok ni thani pirmani a kothma kahamno muito khlai runa nayo narok abono khanaka phia tabukbo abono poito khlai kra khe tongo ang norok no pirmani o kothma kahamno norok krak ke romui tongke mothangjak nai ungyakhe norok poito khlai mani abo kusubiya ang manmano norok no yapari rekha abono ko kotorku elembago sujak tongma haino Kristo chini sumsok ni bagai thikya bo phobjaka hake elembago sujak tongma haino salthamni salo mothangai tisajaka bo Peter bai nukjaka pia ulo chongkhor Sibnui rok bai nukjaka uloke bo waisa bai ba rani slai kabang ma sagri rok bai nukjaka borok ni bere baksa thri phano kabang ma no kathang tongo uloke bo Jacob bai nukjaka aboni ulo beba chongkhor rok bai nukjaka jotoni slai ulo bo ang bai bo nukjaka ang bejorawo asainai hai phano bo ang bai bo nukjaka o elemba porimani bisinte kai dosuno katarke hamari klaita amen ke padi tinisen istar ne sandini kogno chung wansok layana Jesu Kristo bo Bible suja tong haina achaika Bible suja haikana achai Calvary cross thikya tabo suja tong haikeno salthamni salo bo hakoni basaka kathang ngai bo kathang bono phunuka bo kathriya bo kathang Jesu Kristo Thangwi Bacha जों नायखांके जुदाइरकनि क्यालेन्डारनि मते तुमानाय बथैमानि इंखा पास ओवर निखाबा तेर यकमानि तेरो अब इजराइल जुदाइरक पालायो 14 आबिस निखाबा निसान बरकनि ताल एबुम तबक जिनि जानुवारि फेब्रुवारि हाय बरकनि abo nisan yakaba abis ni ho ke ujorabo pas over palai lego pro ke ujorabo no mane omohai wono Jesu Kristo thui to mane Jesu Kristo thui mane ka yok mane tero Jesu thui mane salthani yagulo bo hagoni basaka ke thui ni Thangwi Bacha gesini bo thui mane chini chung nai mani calendar ni mote ke March nge ke ba April lo klai ke aba chung pila taw chung bo ke Thangwi Bacha mani no chung wonchok ne oro eko tomaisa version tomasa takuro ang norok ni thani pirmani a kotma ka hamno muito klai rna nayo norok abono khanaka phia tabupo abono poito klai kra ke tongo nge ang Paul or haini sawo ang norok no saklai ro haini hai saklai pio
nirok bono no romui tongdi je nirok kok namani ang pirmani uko tuma kaham no nirok yak ba romui tongdi kerak ke basai tongdi teman hamale kabang ma podre pol lama kolonai purnai payo pai tongo ne ke pol jung sai mano bo jepro Damascus Thangwi tongo apro jisu bai malai kya ke o malai mani ya gulono bo ukok no pirna ni cheng teman le bo jisu no kubui ne rongka bon kaito subrai ni rongka man ya gulo bo ukok no pirna ni cheng ka ke jepro jung jepro poito khlai ni humani tamang ba poito khlai mane no jisu asai phekya bo subrai bo thangnai bo Christ bo tuika tuimani ya cross je sajak tongmai kene cross thikya sub kaito untui gachini sumsok ni bagai bo thyi phobjaka phobjak mani salthani yagulo bo Thangwi Bacha bo chini jagao bo thikya chini borlawo bo thikya phiaba thimani yagulo haini hai Thangwi Bacha o kokno no poito khlai humani poito khlai mane no or poito ni bisingo ogono khobjak ge verse 3 tmaisa angman mano norok no yapare rekha abo no kok kotorku elembago suijak tongma haino Kristo chini sumsokni bagai thikya ini oro angman mano nirok no yapare rekha tomang boman subrai jisuni kothma kamna boman ka ge bosung no yaparka obono jotone sai kok kotorku nei bo Paul sadu Paul hainisa tomani bagai bo Jisu Kristo kroso khasi jakha jeng saimana kahangkena Bible jungno sawo sini bagai kosto manka jengno muthangnan bagai sini sumsokni bagai bo Calvary crosso thainya nangka tamang male sini bodlawo bo thikya jeng si thainya tongmani jeng thikya morkeo morbrum brum sokjagi tongkamon sini bodlawo bo thikya boni mungsakona sumsok kri haipana bo thikya ge jengno kaitoni buskango kaham nei romjak ronani bagai bo ma thikya bo thima bai jeng kaito bai kaham nei romjak kha obviously hani bagai bo thina na jengno kaham nei romjak ronani bagai Romans thangke jengnuknai Romans chapter 4 verse 25 ang porwana Romans chapter 4 verse 25 chini sumsok ni bagai bo thina nei rohorjak kha phia jeng kaitor bai kaham nei romjak na bagai bo muthang gei tisajaka so chini sumsok ni bagai thina nei bo phaikya engke bo muthang gei tisajak ma bai na tabok jeng khrop sake sijak sokka bo jengno kaham nei romjak kha kaitor jengno kaham nei rongka bono bo thimani bisingtui bo thimani abono bo thimati no bo kaham ke phunugi roka Bible sawo bo thani mungsa sumsok rei bo kusung kufur tomande bo kaitoni sajla bo Adam ni bising ti paya Adam ni ti paine jottono sumsok nang pia bo Adam ni bising ti paya pia ba bo sumsok haike Calvary cross sumsok nang haike bo matri kya toni bagai nini ani sumsok no nama bai hani bagai bo jini bagai Calvary cross bo thiyani naka bo osai rongni yagu yafaro jaka bo tok jaka bujaka uloke buthar jaka pia ba bo jengno muthangka abono phunuknani bagai jeng thangnai nei phunuknani bagai bo hakorni basaka abono ukubino jeng srai ke jeng sinai nangnai jeng gothoi bai thangsamani ukokno Jisu thima bai Jisu thangsamani ukokno jeng srai ke ukubino jeng srai ke siani nangnai siwi jeng obono tamanai kerak ke bukhawo rongnani nangnai pai Romans chapter 10 o thana pinai 9/10 ni chapter 10 verse 9/10 ang polwana Jisu se subrai hnei bukhuk bai ko sike pia kaitor bono gthini muthangei tisaka hnei bukha bai poito khlaike hake nang muthangjaknai tamni hunke bukha bai poito khlai kaitor bai kaham hnei romjago bukhuk bai gosiwi muthangjago ni orjong
Tumana obono chung srai ke bosini bagi thikya sini bagi Thangwi Bacha ka thyi Thangwi Bacha ka obono chung srai ngai kwangma judai rok no borok tuma chung Bible luk rok na khen ku kwangma judai rok no Jisu Thangwi Bacha mani no Jisu thang samani no borok poito chaya piaba je borok je sapan tang Jisu Thangwi Bacha man no poito saya mana borok ni poito abo ereng borok je sen oino no poito klai tongdi haipana borok Jisu thang bono sibisa samaya ka bo o poito ereng ani bagi thikya pangdi haipana bo Thangwi Bacha man no poito klai ya mane na to mungse o poito sugya to man mlen boss mu thangja gi me ya ka nang mu thangja gi manung mu Thangwi Bacha ma ya haibla bo Thangwi Bacha mane obono proman jeng bo Thangwi Bacha nai o ko जों सिनि बागै bo थैख्या पियाबा ते सिनि बागै बोनो थाइसकां नै बागैलसो बोनो थाइसकां माने bo mo Thangwi tisajaka bo Thangwi Bacha ka जोंबो थैफानो Thangwi Bacha नाय सिनि बागै थैयै bo Thangwi फुनुखा गेताबो जे बोनो पोइतो खलायनाय बहायखेना Thangwi Bacha नाय थैफानो थांनाय अकक्सिसाव जिसु पारि chapter 15 of Thangwi 1 Corinthians chapter 15 verse 21 bo sini bagi thikya tebo bono puilani buthai ba thaiskam 15 verse 20 ang poribana kok kubikhe omo Kristo kuthini Thangwi tisajaka Thangwi tisajak kethui rokni bere bo engka thaisikang ni buthai bo kethui rokni bere Thangwi tisajaknai bo thaisikang ge bono poitok joto borok no Thangwi tisajaknai Jisu Kristo jinui no bo sagri songkha borok no phurungkha boni kok phurungkha kwbang ma borok bai sarotin bosor borok bai tongkha borok no phurungkha jepro borok no phurungu tuma kok no phurung wasok ni naibai tuma kok no borok surung tuma kok no Jisu borok no phurung Jisu phurung manengka जों banu nugo bo theinai bo salsama theinai sumsok ni ba sumsok borok ni sumsok namani bagai bo ma theinai borok ni sumsok ni bagai bo theinai piaba theiयै phojak mani saltha ni salo bo teisa basa pinai ge bo hai Apanero thangmani yagulo bo hai salsa phaipinai bono poito khlai nairok no nanani o kokse bo phurungo ge obono no poito ni hamane जों bono poito khlai mane bono siwi poito khlai smai ka sawo o kok rok no kwang mano sajak tongo tebo Jisu no bo yapari rojak pro bono bengainai bono tharta barta khlainai omo haike kwang ma sajak tongo bo theinai bo butharjaknai tebo bo hakori basanai o kokbo kwangma sujak tong ge Matthew thangni Matthew 16:21 ang poribana apruni simi Jisu bini sagri rokno srai ke hai hanai saka ang Jerusalemo ma thangnai hake okra chakra rok osai okra rok te kerong phurungnai rok bai panjaloi satok jakna nangnai ang buthar jaknai haifana salthamni salo muthangjagei tisajaknai aro srai ke Jisu moni sagri rokno bo theinani kasoduruk bo srai ke phurungruk ge omaike जों phurungmani nugo Jisu Kristo thikya ni poito khlaio piaba bo Thangwi Bacha mano poito khlaia borok mo thangjagi maya mane tamaba nang thuyei salsa bo haino nang Thangwi Bacha nai mane kokse Peter जों nugo Peter Jisu Kristo no waitha bo gosi yanka ge kwangma borok bo simia boni sagri rok bo gosi yanka khali thangbaika bo romjak pro ge tabo rondi Peter gosi yang mabai te kwangma do bono nahornai rok
tumangnai gosia angkam gosia bono rukha bono nahori jisuna yasang maya ngai piaba जों tabok nugo Peter ulok ketisa Jisu Kristo rongsa pro gosia mane haipana bo mutangjak Thangwi Bacha mano nugui malaye apuni simike bo boni sakno yapari rokan ke जों नायनि tabo je gosia ngai se bo borok no thunani kirijak gosia ngai borok se o borok ni bagai se tabok thuisinai nangwa suni nai makha ge obono sungno punugu ba जों wansogi namana bo Thangwi Bacha ka Thangwi Bacha yang-ke Peter boroni asuk sahos paikya boroni asuk bo o sahos no mangka je boroni bagai bo gosia ngi khari thangmasi tabo ke gosei si tongoi boroni bagai si thuinani ni gosei tongmaka ye जों bible naini kangka obon nugu जों Mathai 28 on naiki nugu 1 ni simi 10 jora bo Thangwi Bacha ka beri ro pilas kan nugu kya bor pre Peter by John no saka Peter bising hakoro bising hapka nge busak kriya piaba ri kaisa si tonglo moni sing nuksu keseng tabo hakoro go bahki hai nime kamorong sing bor wasuk phan nai man keseng tumasi judai ro bor tumakai ha khuri tonglo nok khai ke holong ro got nangui ganang ro especially bor nangui tonglo ge jisu to ganang ni hakoro si phojak nge bor thriya sane no hakor ni je sakne hakor khuri tong to sing khai ha ke tola khur mania tak pathor nok nangui bisingo nok khai ke nge judai ro tumakai thriya ke bono tongnai lion ni ri bai dului momo kholi roi okay mobile short holong bai hai kholobi ro pai ke omo hai se borong ni simalu ke zo zorao sung nugu Mathai 28 on akya ke point I3 buri ro hakoro thanglai kya piaba u hakor simalung Roman ni sil buza ge aro gad buroza ge uzorao horotmanka aisugo de nkana tmogu bangla paikya holong rok keluk baikya kelai baikya ge Jisu Thangwi Bacha ka ga bon yagulo gad tonai ro khare kirija ge amang simang kawi borok tmanai osai bokro no Thangwi saikya omohai nkha nei saikya ra ka piaba okay, so or thang mari Mathai 28 verse 12. Verse 12 ang purwana ochai bok okra chakra ro bai malai kok sab laika borok a senkra rok no rang kabang marui hai hnei saka norok a hai hnei sadi horo jeng mutrui thangai tongpro bini sagri rok kai bini mangno khogui tlang phaikya orok borok tomai saka bo kubui no sai khana rojak mani gat tomai ro no sapai mani yagulo ojai borok tomai saka rang loi saka koisino ta sasdi je nirok nuk mani no piaba omo haike sadi boni sagri ro kuthui mangno khogui tlangkha ketabu uko pirjaka borok rok kogna kha haibana जों tabu wasok naibana je boro sakni jibon baje ronani neise bono gosi yang ni khar thangnai borok ro u borok ro kuthui kuthang tong prose gosia ngai borok ro kuthui bon busak kuthui no nawani bagi de as boni risk boroni life no risk khai phainai waso na ka kuthang prose borok gosia ke khari thangoi mana kuthui no la tama khlainai kuthui na oi ngate kaisa gad chiroja aro gad chongui roja kate roman ni silbu buja hakoro simalungo nge roman ni azurawo roman ni je borok sil buzak no borok ni sil buzak mane na borok ni roman sorkar ni bono singya karei borok ni birude khorsa sde bono pangrak mano yak de romano obo impossible Matthew 27, Mathai 27, 65 by 66. Ang purwan. 65 by 66. Hai kiano, ochai bokrok ro bini ri sisigi hai hnei saka,
bokai to no hamia saka chini te tamos 60 67 66 tamo hunbai bo mazra ganang hake buthar jagna nangnai hne borok sabai ang 26 by 27 66 by 65 by 66 murug nai rok no thangdi mangkhono kaham kes murug gidi hnei pilat borok no saka aboni bagi no borok thangka hake murug nai rok no murug di hnei kabui a holongdabo silbui mangkhono kaham ke kabuka oro nugo gap tongnai kunai gap tongo ge mangkhono silbui rozak nakani gebo o silbuzak no koi sana rongragya tomle afro roman ni odikata ingres ro sason khaimane jora jeng mane india ro borno su tei ma tong mahai tau au jarao roman ni mod ge borni je khlaijak no munsate khlairagi ge bo basamani bo khogitlangia tomangke bo kubuina khogitlangjagya kubuina bo thangi basaka gati bo kabang ma praman tongo bo kabang borong bai nukjaka Paul bai nukjaka Peter bai nukjaka ana sagiro bai nukjaka Thomas nukjaka gati kabang ma 500 jon borong bai nukjaka Thomas no samani nugo Thomas nang ani yakko bo samani tongo ang lebsak tangai kili buzang majagaro yaksui roima na yasa ang bisa samaya niso gapono saka Thomas ule kili buza yaksui sorenya di oklewo kol yoza mo khaine di gaba proke kawi ani subrai nei saka get zen bo kubukuino thangi basaka nge bo thangi basa ma temani bagi thangi basa ante prono saka pilang saka bo kethang bo sini sungsong ne bagi thikya haipono bo thangi basa ka jeng bo omo haina je bono poito khlainai bo mo thangjak nai bo thangi basa nai thifano thangnai bo thangma bai bo thangi basa ma bai tama kethuino mejei roka jisu kristo bo thangi basa ma bai bo kethuini phanno sokomai khibika okokse jeng saimana ge phari thane Pila Timothy or Second Timothy 1 ni 2 ang corona 1 ni 2 biam tangka okay tabo ke bo jungno khairok mane abo sini mthangnai sa Kristo Jisu phaima tei phunuk jaka buthal naini phano bo subaika pia kothma kahamni bisingte borok kathang tongplainani lamano phunuka ortma buthal naini phani phanno bo subaika mane kathini phanno bo subaika tei suba soitanke jungno kathini phan soitani thani tongo jungno bo thiro wimano borok rokno ge omoboni phan tongo pia ba tabo Jisu Kristo thangi basama bai u phanno bo sokomai rokha te Bible jeng nugo Isaiah ro nugo tmaisa bo kuthuini phanno butharnaini phanno mono gui khibinai ka omake jeng nugo jeng sangsara tongke thimani ne jotoni sai toma kostoku tektoku kostoro bukhao tomani bagai kokba nini takuk thikya nini bukuk thikya nini nok ni nukuni borok thikya ke jungno kostoro obani jung dukho nangu kosto nangu borok ni thani obono thimani sai te boni sai kotorku kostoro nai te kri o sangsara phia batabo toma Jisu Kristo thangi basama bai u kuthui ba jungno thirona abo phano bo mejei roka kuthini phano bo mejei roka dongso khlai roka
Ani bagai je bono poito khlainai ro bo jungno tei kuthui jungno tei pailiya jung kuthui no mesenei ro kha jung kuthui ni kaplai ungkha taman la jung thiliya jung thuyban thangnai kuthui jungno tei kosto ro male tungno tei sakak maliya thuyma ba jung tei kak kai to be kak ro maliya tei jung kogaroni nini taku buku bo bisusuno poito khlaijak nungbo poito khlaijak কিন্তু malai pinai mol brung brung ni bagai जों खासा tongni nai kaitoni thanibo kaitoni hao Jisu kuthuino mecheni rokha Hebrew chapter 2 verse 14 Hebrew 2:14 ang porbono bo bai busa hanjaknai ro borok bahan buthuini borok bai ba Jisu bo borok hai bahan buthuini borok ungkha bo thüimani bisingtui butharui mannai a soitan no sokomorna bagui se pia thüina no kirijagui seleng khateui mang tongnai rokno phiyokna bagui se bo bahan buthuini borok ungo kaham ko busino yaro English baca Polisinai Hebrew chapter 2 verse 14 Also, in as much then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through that he might destroy him who had the power of death, that is the devil. But thima by soitani pan thini pan no bo meseni rokha abo Jisu Christo thima by. Get our proman punuka bo Thangwi Bacha mabai. Soitani pan tongo Juno buthanani piaba kaitor Jisu Christo sini Jisu Christo bo thima bai soitani u phan no bo dongso khlai rokha bo meseni rokha gesno soitani phan bai khajagi tongmano juno phiogi rokha phadi khani hai thanai nai pila Korin chapter 15 verse 54 by 56 54 is 56 ang horo poribona 54 nismi hake thiblang bo thanglang bo jungkha pia thinai bo thiplai yana jungkhe elemba go samani oko nangphaina buthanai mechen jagai sokmor jakha o buthanai nang pade paisi o buthanai nini chuknani phan buko buthanai sumsok ni bagai se chuknani phan mano pia sumsok kerong ni bagai se phan mano oro o sungo o buthanai nang pade paisi buthanai teisno pailiya buthanai no meseni lokha mane kuthui ni phan kri kha jung no mungsa khlaimaliya jung Jisu no poito khlaini rok Jisu wa hekeno Thangwi Bacha nai oro jung o kuthui buthanai buko nironi phan agini jorabo Jisu no poito khlaini rok musa okhuiro woi musa hakoro khiklairo horo sogui butharo haipano borok abono kiri tuman hamale uko saja thipano jung thangnai kubuino asai kata ungja jung thimani abo thimani ya abo kaitoni buskang thui tongmani si tuman hamale boteisa paipro jung tisa witlangai ke abo jung thimani abo sungsa sani lamasi Christian thimani abo sungsa sawo thangnani lamasi tomano mele jung besakno yakarai jung kaitoni sungsa sawo thangmai jung naidi tomas kamo yong motok rokno yong motok thikha thiyei bo tokbang mane lari mang ngaba tokbak thimani mane obongka bo thiya haibla lari mas ingai thang nga to yong motok thinani nangnai lari ma ngnani bagai ka omo haino Christian thimani ka kaitoni jungsa sawo thangani bagai tongwinani bagai se ge Christian thimani obo kubui thimani thui tongmani se John chapter 11 verse 25 okong sawo ngerok thipana thiya nation so
angno mo thangnai angno mo thangi ti sanai nero poito klane boro bo thipano thuilia Jisu Christo cross of thima bai kuthini phanno bo mesen rokha Romans chapter 6 9 is mi dojo point ni ko nukna 9 to 10 pori kanke Jisu thima bai soitani phanno bu tharnai ni phanno mesen rokha tumani bagai bochin omai klaika jingno phiok nani bagai jini sum sokno nakana ni bagai jini bodlawo bo thikya ge Jisu thimane obo ang thimane Jisu customer mane ba ang customer mane ang bustum jak mane Jisu bustum jak mane abo ang bustum jak mane ge ani sum song ni bagis bo tum jak mane ang bustum jak mane ge Jisu thikurno obo paikya tau bo bono poito khlainane asuk si samun kaito nayo u kokno poito khlaiten Jisu khlai mane no poito khlaiten bo thiman no poito khlaiten bo nini sum song namon no poito khlaiten bo Thangwi Bacha man no poito khlaiten obo se kaito nayo Getabo tabo tuma jeng bono poito khlaini rongke abo obusangka kaitoni nokthar naiso jeng Jisu poito khlai mane tamo ang thikya boi baksa Jisu thikro ang bu thikya bo Thangwi Bacha ka ang bu Thangwi Bacha ka getabo Jisu ni bagi Jisu ani bagi thikya ang boi baksa ka thikya tabo obo ang liya Jisu romani kata lang masi obo Gachini o kata langma wo thui butharnai ni phan abo sung mungsa khlai malia jung Bible wo sawo chini o busak bai sung thangmai hai bagai kai tor chung no salai satlangnai jung sungsa busak manai sungsa busak chung roi tlangnai hai bagai jung o sungsa o busak no salsa sung yakari klangnai paithak phali jung porlaina Romans chapter 6 verse 4 Romans chapter 6 verse 4 ang porwana verse 4 jung sajak apani phan bai Christo ko thuini mu thangai ti sajak ma haino jung bo abo hai tongmung katal tonggai manna teike baptisma ngai Christo bai baksa thui bo bai baksa phobjaka or sung sajak apani phan bai Christo ko thuini mu thangai ti sajak ma haino tabo Christo bo ko thuini ti sajak gesung bo omo hai keno ti sajak nine also English we polish nine therefore we have buried with him through baptism into death jung bo bai baksa tika bo bai baksa phobjaka that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. The tawok sung boy kin ti sajak nai, bo thangi ti sajak mai kin ti sajak nai. Tumale bosi pilane buthai, nege hai bagai sung omo hai kin sini jibon bo sini tong kusung bo sung tong thai. Tak je phono thui no wana we mukhan ko sha we kiri we omo hai lia. Sung kai toni poro sung ko thui no messenger jung guthui buthanai phan jung mungsa khlai malia omo hai keno jung sungsaro ka thang tong thai kiriyawi khakla patewi taman male jisini subre jisu o guthui no mecheni rokha ge omono christian rok jung poito ge omono kubui o kok no kubui ge jung omo bai no thangi tango ge o sungsaro jung thangi tongmano jung kaitoni bagai te jung mungsa kiriya Kau Kristen tunggu oh sungsani bagi ni wasogu piaba sung oh sungsani bagi. Jadi suatu ikhlas ni bagi, bo Thangwi Bacha ka sung bo omai ke Thangwi Bacha nai bo ka first fruit, thai sekang, mo thangjak nai rong ni busingo thai sekang. Na mana sung jod to bono poito klai ni bo sung mo thangjak nai, sung Thangwi Bacha nai. Jadi orang pai desa. Bukan kaitan no hambai rogo, neng sung no ni ukok kebino siromani bagi. Jung kebu kena tahu kau terjak, jung nengwai baksa neng hai kena, mana ya kalau neng hai kena disawit langsat nai, jung sarus jung serap sani bagi, piaba neng wai jung mau belum tongwai nai, ini ukok busuk se kebu, ukok busuk se tong thok mani, ukok busuk se Khatung mani, cuman jung mau belum neng wai tongwai nai, ini tong thayo, ini orang bagi ni kaitu neng borok Malaysia nos nama ni
nono poito khlaimani yagulo chung ko nini purpose no chung no snamani ono chung manpika kaitano no hambai ojaramni thani yaparo bukraji sungbai suisan amen hambai jodara